Dhâddhi kaulâ mènangka panyambhung dhâbu dhâri salèrana sè molja Bapa' Kalèbun Langsar, Bapa' Didi Supriyono. Anyo'ona dâ' sadhâjâ para rabu seppo tor anom. Satèya karana ajunan ta' mondhut otabâ ta' kantos abdhiyâ. Acara nalèka karappana sapèlè, pas èsote nèko èparèkot, èparèkot. Arowa bâdâ kerras sapè è dhisa Langsar Rasi. Pada lebur, nah, ya. Nah, lebur saya itu. Bhâdhân kaulâ mènangka panyambhung dhâbu dhâri salèrana sè molja Bapa' Kalèbun Langsar, Bapa' Didi Supriyono. Anyo'ona dâ' sadhâjâ para rabu seppo tor anom. Saiful T dari Porsi Pager Bâto. Jhughân ampon kaulâ bân kapèng èmon sing lao' nomer 4. Jhughân kapèng 34. Nyonya Fadi Korpi Pager Bâto.